Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoz sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangv zuiz. Maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Bangc hnoi hnamv nyei dauh dauh mienh muoz-doic, yie liuz zanc za'gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic aengx duqv nzuonx daaih buangh wuov mienh muoz-doic. Orqc, nor naaiv diuh nzung gorngv Tin-Hungh hnamv meih orqc, gorngv meih hiuv nyei fai Tin-Hungh hnamv meih? Mbuo haiz gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, orqc, gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv meih nor, gengh nyei haiz daaih camv nyei nor, mbuo haiz hnangv haaix nor? Weic zuqc maaih deix mbuo haiz daaih camv jiex ndaangc liuz, za'naaic haiz zaamv mi'aqv, za'naaic haiz maiv maaih mueiz mi'aqv, zeiz nyei fai? Nor orqc, tov mienh muoz-doic mv dungx gaengh haiz zaamv, bun mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh naaic, hnamv camv jienv faaux, hnamv camv jienv mingh. Zeiz nyei orqc, se gorngv mbuo za'gengh nyei hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo nor, mbuo za'gengh nyei zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv. Nor maaih deix dongh wuov mienh muoz-doic dongh mv gaengh dingc hnyouv, mv gaengh zipv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv, meih haiz orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh kungx gorngv taux hnamv nyei jauv hnangv. Orqc, haiz nzung gorngv taux Tin-Hungh hnamv, yaac haiz auv nqox nyei nzung orqc, yaac gorngv taux gorngv yie hnamv meih. Nor maaih deix gorngv gengh aqc duqv muangx haic. Nor naaiv se benx mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx orqc, mbuo maiv nangc gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv gorngv hnamv ninh mbuo. Yie tov naaic gaax mbuo domh mienh gorngv, meih gorngv mbuox jiex meih fu'jueiv nyei gorngv, Aa dauh naah, yie hnamv meih oc. Naaiv nyei domh mienh heuc yie gorngv Guv Liuz nor orqc, yie mv haiz jiex nyei maa gorngv, Guv Liuz aah, yie hnamv meih oc. Ih zanc orqc, yie maa hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv nor, yie haiz deix ninh gorngv se, Yie nyei fu'jueiv dauh dauh yie daaih hnamv fih hnangv nyei nor orqc. Yie caux nyei maa se yiem Hie Laanh norm guoqv. Yie heuc caux nyei maa gorngv waac nor, orqc, naaiv maa gorngv, Mv dungx la'kuqv aengx heuc daaih oc. Haiz liuz meih nyei qiex haiz longx hnyouv nzengc nor. Mv baac mv haiz ninh gorngv, Guv Liuz aac, yie hnamv meih oc, mv dungx la'kuqv oc. Maa mv gorngv hnangv naaiv. Orqc, nor liuz nyungc yie ganh ni, yie ganh yaac benx mbuo Iu-Mienh. Orqc, yie yaac mv gorngv jiex mbuox maa gorngv se, Aa maa, yie hnamv meih oc. Naaiv aqv, mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx. Nor yie bieqc daaih taux naaiv norm deic-bung maaih ziex dauh mienh muoz-doic naaic gaax, Liuz zanc dorh meih yiem haaix norm deic-bung nor oc? Yie se yiem wuov England nor, dongh wuov janx mba'zorng hlang nyei oc. Mv daan gorngv mba'zorng hlang hnangv, ninh mbuo sin yaac hlang, ziangh duqv hlang guaax. Naaiv nyungc janx ninh mbuo hnoi-hnoi nyei oc, mbuox ninh fu'jueiv gorngv ninh mbuo hnamv ninh fu'jueiv. Naaiv oc, yietc hnoi maiv hiuv gorngv mbuox mbu'ziex nzunc bei. Fu'jueiv yietv cuotv jauv mingh hoc dorngh nor, ninh mbuox fu'jueiv oc gorngv, Aa gauv aah, maa hnamv meih oc. Nyei jangx dorn yaac fih hnangv nyei, ninh mingh zoux gong oc, mbuo mborqv dienx gorngv waac nor, yietv gorngv baac nor ninh gorngv, Yie hnamv meih oc. Fai a'njormh nor ninh gorngv, Yie m'njormh aqv, yie hnamv meih oc. Hnangv naaiv gorngv oc. Yie naaic gaax ninh gorngv, Weic haaix diuc meih hnamv yie? Nyei jangx dorn gorngv se, Weic zuqc Tin-Hungh mbuox yie hnamv meih nor maah. Nor gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv, gorngv se weic haaix diuc Tin-Hungh gorngv ninh hnamv lungh ndiev mienh? Weic haaix diuc Tin-Hungh gorngv ninh hnamv meih? Weic haaix diuc Tin-Hungh gorngv ninh hnamv yie? Naaiv oc, yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, ziex dauh mbuo hiuv duqv naaiv yiemc Ging-Sou maaih deix mbuo yaac haiz buix aqv. Se mv zuqc mangc yaac haih gorngv duqv oc. Hnangv naaiv ih zanc oc mbuo lomh nzoih gorngv naaiv yiemc Ging-Sou liuz dangh mbuo duqv muangx fin-saeng gorngv oc. Oc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, lomh nzoih gorngv oc, yietc, i, buo. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv oc, naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei, ziex dauh haiz ziex nzunc, ziex dauh haih gorngv aqv, mv zuqc mangc Ging-Sou aqv. Mv baac yie sienx dingc gorngv naaiv mbuo oix hoqc hiuv siang-nyungc jauv nyei. Nor oc, hnangv naaiv juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx fin-saeng gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh gorngv ninh hnamv lungh ndiev oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh Dorn ceix bun yietc zuangx. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc mietc, mv baac gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih taux naaiv baamh gen maiv zeiz dingc zuiz. Kungx oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, maiv oix haaix dauh ndortv yietc deix nyuoqc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv haaix nyungc mbuox mbuo? Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc mbuox mbuo i nyungc jauv taux mbuo Tin-Hungh, liuz mbuox mbuo yietc nyungc jauv taux baamh mienh fai mbuo. Da'yietv nyungc jauv taux Tin-Hungh, mbuox mbuo taux Tin-Hungh se Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Da'nyeic nyungc se gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei sic. Da'faam nyungc se gorngv taux mbuo baamh mienh nyei setv mueiz naaic hnangv deix nor. Da'yietv nyungc, naaiv zaang Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Wuov Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Gorngv taux Tin-Hungh hnamv, caux muangx longx oc. Weic haaix diuc Tin-Hungh oix zuqc mbuox Lungh ndiev mienh gorngv ninh hnamv ninh mbuo, meih mbuo yaac caux jienv yie naaic liuz mbuo haih duqv waac dau. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv zaqc nyei weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh nor, mbuo haih hueic gorngv nyei. Mv baac bieqc hnyouv mengh baeqc nor, aqc duqv bieqc hnyouv aqc duqv mengh baeqc nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, hnamv se benx gem jienv nyei sic, gem jienv nyei jauv. Hnamv yaac ei pou-tong nor, ninh mbuo gorngv naaic benx nyaiv nyei jauv nor. Hnamv naaic, mbuo mienh nyei jauv-louc, mbuo mienh loz-hnoi hnamv naaic, mbuo gorngv mbuox mienh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo naaic benx nyaiv haic nyei waac, nyaiv haic nyei sic. Hmien ben nyei mienh haih gorngv naaic hnangv nor. Maiv haih gorngv mbuox mienh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Liemh ih hnoi mv baac maaih mienh camv nyei caux zengx mv gaengh guenx. Dongh wuov gorngv mbuox mienh, ganh dauh mienh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, yiem nzuqc baengx gorngv cuotv nyei waac naaic, liemh ih hnoi mv baac mbuo camv nyei caux zengx mv gaengh guenx. Weic zuqc ninh mbuo caux zengx hnamv gorngv, hnamv naaic benx gorqv-zeic nyei sic, benx gorqv-zeic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zuqc siou bingx jienv nyei hnamv naaic, mbuo mv haih bun ninh cuotv. Yie hnamv daaih weic zuqc mbuo maiv haih maeqv nqoi dongh wuov m'jangc caux m'sieqv nyei hnamv, caux mbuo muoz-dorn doic nyei hnamv, mbuo muoz-sieqv doic nyei hnamv. Mbuo mv haih maeqv nqoi i nyungc hnamv, i norm hnamv. Mbuo zinh ndaangc haaix zanc hnamv taux, hnamv joux waac nor, mbuo kungx hnamv taux mbuo m'jangc caux m'sieqv bueix jaax hnangv. Liuz naaic laih hlopv haic nyei jauv mv kuh gorngv cuotv yaangh, benx lungh muonz zanc nyei waac, mv zeiz lungh hnoi zanc nyei waac. Hnangv naaic zuqc bingx jienv. Mbuo mv muangx nor, dangh mbuo bun duqv yie gorngv haaix nyungc ga'naaiv mv baac oc, muangx longx oc. Liemh die yaac maiv haih gorngv mbuox ninh nyei sieqv gorngv, Yie hnamv meih. Liemh maa yaac mv gaamv gorngv mbuox ninh nyei dorn gorngv, Yie hnamv meih. Liemh gorx yaac maiv haih gorngv mbuox ninh muoc gorngv, Yie hnamv meih. Liemh ninh dorc yaac maiv haih gorngv mbuox ninh nauz gorngv, Yie hnamv meih. Zeiz nyei, zien nyei, mbuo haiz jiex nyei. Mbuo mv peix fuc lorqc, weic naaiv naaic, ih hnoi maaih mienh camv nyei cingx daaih mv gaamv. La'yangh ninh mbuo hnamv bun ganh dauh dongh ninh mbuo hnamv wuov yiem nzuih cuotv. Yie bieqc hnyouv mengh baeqc longx nyei, weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi yie mv baac benx dauh hnangv naaic nor. Nyei die maa mbuo caux nyei gux, caux jienv youh diex, dongh caux yie mbuo yiem wuov dauh youh diex, mv maaih haaix dauh yiem nzuih baengx gorngv mbuox yie gorngv ninh mbuo hnamv yie. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex. Liemh yie ganh yaac yie jangx mv duqv gorngv yie duqv gorngv jiex nyei fai bun yie hnamv haic nyei fu'jueiv gorngv yie hnamv ninh mbuo. Liemh yie yaac jangx mv duqv aqv. Liuz jiex nqaang nyei maa oc, yie sienx gorngv nyei maa caux nyei gux naaic, caux nyei die naaic hnamv yie nyei, yie sienx. Weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv mbuox yie, yie hnamv gorngv nyei maa corc hnamv yie gauh camv deix nyei die hnamv yie. Weic zuqc yie buatc nyei maa gauh cau fim yie jiex nyei die dongh yie butv baengc nyei ziangh hoc. Hnangv nor yie se daaih oix zuqc gorngv nyei maa corc gauh hnamv yie camv nyei die weic zuqc nyei maa gauh cau fim yie dongh yie butv baengc nyei ziangh hoc. Nyei die mv ndongc naaic la'yangh ninh cau fim nyei hnyouv. Mv baac taux nyei die nyei hnamv nor, yie oix zuqc aapv yie ganh mingh sienx gorngv nyei die corc hnamv yie nyei. Weic zuqc yie oix zuqc aapv yie ganh sienx weic zuqc ninh nyei beih zaangc ninh nyei hmien mueic naaic ninh mv maaih deix jauv la'yangh bun yie hiuv duqv gorngv ninh hnamv yie nyei mv bei nor. Yie cingx zuqc aapv yie ganh sienx oc. Maaih yietc nyungc yie hnamv daaih, ninh hnamv yie nyei se dongh wuov ninh mingh zoux liangx zoux ndeic mbenc hnaangx daaih an jienv dieh bun nyanc. Weic zuqc naaic hmuangv doic zungv dauh nyanc nyei, mbuo mv haih caa cuotv haaix dauh. Nor yie hnamv daaih nyei die hnamv yie naaic, mv maaih gorqv-zeic hnangv ninh dorn se hnangv hmuangv doic nor hnangv aqv. Maaih nyei gux, yie gorngv mbuox mbuo nyei gux nyei hnamv nor, gauh mv zuqc cai, gauh mangc duqv cuotv hungx. Weic zuqc nzunc nzunc ninh buatc yie nyei ziangh hoc naaic ninh nyei hmien njang daaih orqc. Yie mingh haaix ndau daaih lauh deix nzuonx daaih biauv ndau daaih yie buatc ninh ndaangc. Maiv gunv ninh nyei waac mv gorngv mbuox yie, mv baac yie hiuv duqv gorngv ninh hnamv yie, weic zuqc ninh gorngv waac caux yie naaic kungx longx nyei waac hnangv, ninh simv duqv gorngv joux ciouv nyei waac. Haaix zanc yie taux biauv daaih buatc ninh a'hneiv gorx, buatc yie taux biauv aqv. Naaiv deix jauv naaic tengx yie hiuv duqv gorngv nyei gux hnamv yie nyei. Ninh gorngv mbuox yie hnamv nyei jauv naaic maiv haih duqv yangh nzuih, yangh ninh zoux nyei sic, caux ninh nyei a'hneiv nyei hmien, caux ninh njien-youh nyei qiex, mbuox yie gorngv ninh hnamv yie hnangv. Korv-lienh nyei oc, mbuo zuqc dapv jienv wuov loh, maiv haih duqv maaih qangx gorngv mbuox mbuo hnamv nyei mienh, hnamv nyei hmuangv doic, hnamv nyei dorn-jueiv naamh nyouz, yiem mbuo nzuih cuotv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Ndongc naaic lauh wuonx jienv loh gu'nyuoz mv duqv gorngv, mv maaih gamh nziex duqv gorngv cuotv oc. Liuz haaix nor yie cingx daaih hnamv daaih yie sienx doix jangx dauh da'nqaang weic haaix diuc Tin-Hungh zuqc gorngv mbuox ninh zeix deix nyei mienh gorngv yie hnamv meih. Yie sienx gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic naaic norm dorngx ninh oix mbuox lungh ndiev mienh gorngv ninh hnamv ninh mbuo camv haic. Ninh mbuo qiemx zuqc haiz. Hnangv mbuo qiemx zuqc haiz nor, mv baac mv duqv haiz. Oix zuqc cai hnangv. Weic haaix diuc Tin-Hungh zuqc gorngv? Weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh oix zuqc gorngv waac cuotv daaih bun mbuo m'normh nyei m'zing haih mangc duqv buatc, gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh zoux nyei sic longx gorx ziex nyungc ziex nyungc saauv nzengc deix dangh cai-saauv. Mv baac mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc mv buatc aqv, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh se zuqc gorngv cuotv daaih gorngv ninh hnamv mbuo. Yie hnamv daaih lungh ndiev mienh daaih hnangv yie nor, oix zuqc cai gaax nyei die gengh hnamv yie nyei mv beih. Haaix jiex gorngv nor korv-lienh nyei oc, benx dorn, yaac mv duqv haiz die gorngv yie hnamv meih nyei dorn aac. Liuz dorn oix zuqc cai die hnamv yie nyei forqv. Tin-Hungh mv oix bun mbuo cai aqv. Tin-Hungh zoux mbuo Zaangc Diex, mbuo zoux ninh naamh nyouz, mbuo zoux ninh fu'jueiv. Tin-Hungh oc, mbuo nyei bingx jienv hnamv, mbuo nyei sekv nzingx nyei hnamv, Tin-Hungh mborqv tong daaih bun ninh cuotv aqv. Mbuo laengz zingh gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih mv zuqc wuonx loh, wuonx wuov sekv nzingx nyei loh gu'nyuoz. Maiv haih hnamv la'yaangh cuotv daaih bun mienh wuov, Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih. Ih hnoi Tin-Hungh bungx mbuo yiem mbuo nyei loz-hnoi wuov mbuo nyei yiem lamz nyei jauv wuov norm domh njongc mborqv tong mingh, bun mbuo ih hnoi benx Yesu nyei mienh liuz mbuo mv gamh nziex aqv, mbuo mv nyaiv aqv. Mbuo haih gorngv mbuox dieh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, Yie hnamv meih. Mbuo haih gorngv duqv ih hnoi, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh nyei hnamv, laanh hnamv laanh naaic mv zeiz laih hlopv nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, ziepc zuoqv nyei hnamv. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, weic haaix diuc mbuo mv zuqc bingx, weic haaix diuc mbuo mv zuqc gem, weic haaix diuc mbuo mv zuqc nyaiv? Meih haih mbuox yie gorngv meih hnamv yie, yie haih mbuox meih gorngv yie hnamv meih. Weic zuqc nyungc hnamv mv zeiz laih hlopv nyei hnamv, mv baac cing-nzengc nyei hnamv. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, aengx camv jiex yietc zungv nyungc-nyungc, funx daaih naaiv gauh jaaix jiex. Ziex nyungc longx nyei mv baac hnamv laanh hnamv laanh naaic aengx gauh hlang jiex nyungc-nyungc. Heuc mbuo za'gengh hnamv ndo nyei, mv zeiz la'guaih hnamv beih zaangc hnangv. Loz-hnoi hnamv weic zuqc nzueic, weic zuqc dorn nzueic, weic zuqc mienh benx, weic zuqc mienh guai. Ih hnoi hnamv zeiz mangc naaic za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv nor. Bide mv daan heuc hnangv, ninh za'gengh nor ninh hatc bun Yesu mienh zuqc laanh hnamv laanh ndo nyei. Ndo nyei hnamv, zingx nyei hnamv naaic maiv zuqc gem, maiv zuqc bingx. Aengx Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 20 yiemc ninh yaac gorngv, Bide ninh gorngv, Ih zanc meih mbuo yaac duqv saax meih mbuo cing-nzengc mi'aqv, se yiem meih mbuo mbuoqc yaac muangx waac zien doz zien leiz, se Ging-Sou nyei waac. Liuz meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh longc cing nyei cing-nzengc nyei hnamv. Mbuo muoz-dorn doic, jiu-baang doic laanh hnamv laanh, muoz-sieqv doic laanh hnamv laanh. Mbuo laanh hnamv laanh yaac hnamv ndo nyei, za'gengh yiem ndo nyei mba'nziu gu'nyuoz hnamv cuotv daaih hnamv mienh. Nor se daaih gorngv mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei. Mbuo mv maaih hnamv yiem ziepc Ging-Sou yiem mv fiev njiec mv baac, gorngv mbuo benx Yesu mienh, mbuo benx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo mv maaih hnamv naaic mbuo gorngv-baeqc mbuo ganh hnangv nor gorngv. Weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv. Mbuo hiuv duqv mbuo gengh benx Tin-Hungh nyei mienh fai mv zeiz, fai yiem mbuo nyei hnamv laanh hnamv laanh wuov. Mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei hnamv bun cing mbuo gengh zien nyei hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haiz mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mv baac mbuo liemh mbuo nyei jiu-baang doic mbuo yaac mv maaih hnamv taux ninh mbuo nyei hnamv nyungc. Mbuo daaih dongh loz wuov norm, wuov dauh mienh, wuov norm aapv eix, mbuo mv maaih hnamv lorqc. Mbuo mv za'gengh hiuv Tin-Hungh nor. Taitas da'yietv da'5 yiemc wuov ninh gorngv, hnamv se benx lingc Tin-Hungh hatc mbuo. Ninh gorngv, naaiv norm lingc nyei mouz deic se hnamv, weic zuqc naaiv norm hnamv se yiem wuov cing-nzengc nyei mba'nziu cuotv daaih, yaac yiem zien nyei hnyouv, yaac yiem zingx nyei sienx fim. Hnangv nor Tin-Hungh mv baac jiex daaih ninh sekv-sekv nyei hnamv mbuo hnangv. Ninh sekv-sekv nyei hnamv mbuo maiv longc waac hnamv, longc ninh ceix fuqv nyei hnamv. Ninh ceix fuqv mbuo liangx-ndeic buangv nzengc gaeng-zuangx. Ninh ceix fuqv mbuo dungz laanh, ngongh laanh, maaz laanh, jiex zeix buangv nzengc saeng-kuv. Ninh ceix fuqv mbuo biauv, mbuo biauv buangv nzengc dorn-sieqv, mbuoqc-dorn doic, hmuangv doic. Naaic Tin-Hungh nyei hnamv. Sekv-sekv wuov mbuo muangx mv haiz, mv baac m'zing mangc duqv buatc. Mv baac mbuo nyei m'zing mangc mv buatc. Tin-Hungh oix zuqc gorngv. Liuz taux ih zanc aqv, Tin-Hungh haih fungc zoux diemv duqv aqv. Ninh mbuox mbuo gorngv ninh hnamv mbuo camv haic. Yie gorngv deix gouv bun mbuo muangx. Yiem zinh ndaangc 81, 82 yie jiez gorn daaih benx jiu-baang nyei mienh yiem norm jiu-baang nyei ziangh hoc, yiem wuov zanc, liemh wuov zanc ndongc wuov lauh, yie coqv cuotv seix benx Yesu mienh duqv yietc i buo hnyangx hnangv. Mv baac yie haiz yie maaih norm hnamv hnamv mienh nyei jiu-baang mienh naaic. Yie hnamv dauh dauh mv zeiz genv jienv hnamv, yie gengh haih hnamv dauh dauh nyei. Yie buatc dauh dauh sienx duqv longx, sienx duqv wuonv, sienx duqv taux setv mueiz, yie daaih haiz maaih norm hnyouv nyei. Yie hiuv duqv norm hnyouv naaic gengh dongh wuov jangx Tin-Hungh gorngv ninh nyei hnamv wuov norm dorngx. Mv baac yie ziouc zei aqc gorngv bun yie, yie mv gaamv gorngv mbuox haaix dauh mienh yiem jiu-baang dongh yie hnamv wuov gorngv, yie hnamv ninh mbuo, ninh mbuo yaac maaih jaax-zinh bun yie camv haic, maaih eix leiz bun yie camv haic. Yie hnamv ninh mbuo naaic yaac gem jienv hnamv hnangv. Yie hnamv ninh mbuo naaic bingx jienv hnamv hnangv. Liuz yie hnamv daaih weic hnangv naaic, maaih deix hnamv daaih ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv ninh mbuo nyei, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo yaac mv hiuv duqv yie hnamv ninh mbuo. M'daaih hnangv mbuo caux Tin-Hungh nor. Yie gorngv diuc gouv bun mbuo muangx borqv jienv naaic. Yie wuov da'feix nzunc mingh zoux gong yiem Vietnam wuov, yiem taux nqa'haav yie mbuo leih North Vietnam njiec South Vietnam mv bung wuov, dongh ndaangc maengx naaic yie mbuo mingh wuov mienh nyei laangz, buangh mienh camv-buonc nyei. Liuz dongh yie mbuo njiec wuov ndiev nyei ziangh hoc, maaih yietc dauh muoc, ninh heuc daaih mbuox yie gorngv, Fin-saeng aac, fin-saeng mbuo nzuonx aqv. Yie maaih yietc joux waac oix mbuox fin-saeng haic jienv haic bun yie. Yie gorngv mbuox fin-saeng gorngv yie caux nyei hmuangv doic hnamv fin-saeng camv haic oc. Yie haiz yiem hnyouv gu'nyuoz haiz, yie muangx haiz nyei jauv naaic yie mv lamh gorngv dorngx, mv maaih ndongc naaic a'hneiv. Haiz maaih mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh mienh gorngv mbuox yie gorngv, Fin-saeng aac, yie mbuox fin-saeng gorngv yie caux nyei hmuangv doic hnamv fin-saeng camv haic, bun mbuo ganh mienh muoz-doic laanh gorngv mbuox laanh. Hnangv jienv haic Tin-Hungh cingx gorngv mbuox mbuo, ninh hnamv mbuo, yaac heuc mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc gorngv mbuox laanh hnamv laanh, cing nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, yiem Tin-Hungh daaih nyei hnamv oc. Yiem norm hnoi dauh muoc caux ninh hmuangv doic gorngv mbuox yie liuz, yiem norm hnoi yie jiez gorn yie haih daux gaux, gaamv duqv gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih. Mv zeiz la'guaih gorngv-baeqc, yie gengh haiz hnamv Tin-Hungh camv nyei yiem hnyouv gu'nyuoz. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndongc haaix, gauh ndongc mbuo hnamv duqv za'gengh nyei. Ninh bun ninh ganh nyei nduqc dauh Dorn daaih zuoqc yie dongh zuiz-mienh nzuonx. Yie hnamv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei mienh. Yesu weic Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun mienh fim duqv njang-laangc. Wuov zanc Ziouv dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh cingx ndaam jienv yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei qiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo, ninh laengz dieh gouv, zoux ziangx Zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc. Weic ninh daaih dingc yie nyei zuiz. Yie haiz naaic zengc ganh taux haaix nyungc, yie nyei za'eix qaqv cong-mengh. Mv baac kungx ceng Yesu Giduc, gorngv ninh daaih caux paaiv nangh jaax. Weic haaix nyungc ninh kouv yiem duqv longx, yie maiv mengh baeqc ninh nyei en. Nor naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic hnangv fin-saeng gorngv orqc. Zinh ndaangc benx fin-saeng mv baac ninh gorngv hnamv naaiv joux waac bun mienh muoz naaiv ninh gengh yaac haiz aqc duqv gorngv haic nyei. Nor yie gengh nyei laengz zingh jaax-zeih mienh muoz-doic yie hoqc hiuv taux naaiv hnangv fin-saeng gorngv wuov orqc, gorngv jaax-zeih mienh muoz-doic heuc daaih mbuox gorngv se yie caux nyei hmuangv doic hnamv meih oc. Nor orqc, yaac fih hnangv yaac yie yaac duqv haiz jiex daauh nzunc yaac zeiz nyei wuov, yiem wuov jaax-zeih mienh muoz-doic mbuox orqc gorngv, Liuz zanc aac, yie mbuo hnamv meih nyei oc, yie mbuo hnamv meih camv nyei oc. Nor gengh yaac laengz zingh haic nyei. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv daaih hnamv nyei jauv se za'gengh nyei longx haic nor, mbuo mv zuqc nyaiv mbuo mbuox ganh dauh duqv orqc gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo haiz gaengh haih mbuox nor, bun mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv yie gorngv, yie ganh yaac benx mienh gox aqv nor, haiz nyaiv haiz aqc duqv gorngv nyei gorngv yie hnamv. Mv baac nor ih hnoi yie yaac tov mbuox dauh dauh mienh muoz-doic yiem naaiv orqc gorngv, yie hnamv meih oc. Zeiz nor yie mv yiem naaiv daaih gorngv taux Ziouv Tin-Hungh jauv bun mienh muoz-doic, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv yie liuz, yie janx taux mienh muoz-doic, yie yaac hnamv meih mbuo. Nor naaiv aqv, yie cingx daaih yiem naaiv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou nangv nyei, mv baac maaih buo kang dongh fin-saeng oix gorngv nyei nor, bun mbuo zimh muangx jienv mingh. Oix da'nyeic nzunc nor mbuo aengx muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndo nor orqc. A'jang naaiv diuh nzung gorngv ninh maiv daan gorngv yiem nzuih gorngv hnangv, mv baac ninh zoux cuotv daaih. Ziouv Yesu hnamv mbuo camv haic, ninh laengz daic laengz siev ninh nyei maengc yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm hnamv, ninh hnamv mbuo se maiv zeiz gorngv weic mbuo hnamv ninh, maiv zeiz gorngv weic mbuo zoux longx, mv baac ninh hnamv mbuo dongh mbuo doix-dekc ninh, dongh wuov mbuo maiv muangx ninh wuov. Nor orqc mienh muoz-doic, yie oix tov gorngv mbuox mienh muoz-doic, maiv gunv meih sienx Ziouv Tin-Hungh fai meih mv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh, meih mv gaengh maaih Ziouv Yesu yiem meih nyei hnyouv, meih mv gaengh zipv Ziouv Yesu, yie mbuox meih gorngv, Ziouv Yesu hnamv meih fih hnangv Ziouv Yesu hnamv yie nyei. Ziouv Yesu daic weic meih nyei zuiz fih hnangv, hnangv Ziouv Yesu daic weic yie nyei zuiz nyei. Nor orqc, Ziouv Yesu nyei hnamv ndongc naaiv hnamv, se gorngv meih daic mingh, meih haih duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei baengh orn yiem nyei fai? Naaiv Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei orqc, mbuo zuqc sienx kaux Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv yiem. Fin-saeng oix porv mengh taux naaiv deix jauv muonc nyei ndo nyei nor orqc, bun mbuo mv dungx piatv aengx daaih muangx da'nyeic nzunc fin-saeng oix gorngv borqv jienv naaiv mingh. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh orqc mv gaengh gorngv jiex mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih oc, nor orqc gunv gorngv. Nor ndorm yie daux gaux, yie mbuox Ziouv orqc gorngv se, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, yie hnamv meih oc. Nor yie jangx dorh ninh gorngv div yie gorngv hnamv nyei nqox caux jienv nor orqc, naaiv ninh gorngv jatv bun yie. Naaiv orqc mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo jiez gorn mbuox mbuo nyei hmuangv doic gorngv mbuo hnamv, mbuo mv haih gorngv, mv baac nor bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv gengh hnamv ninh mbuo nor, mbuo zoux cuotv daaih orqc, zoux cuotv daaih nor gengh nyei longc jienv haic. Nor maaih qangx mbuo yaac mbuox ninh mbuo orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh camv camv jienv mingh, camv camv jienv faaux, mv dungx la'kuqv mbuox Ziouv orqc gorngv, Ziouv aac, yie hnamv meih oc nor orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc.